Is fi seán é seo go chailtí na Thóir Testaiméireachta 2021 atá déanana stadéir ábhair té muid an scoil agus go chailtí tá stadéir go hiomlán tí muid an scoil. Sa ní seán, mí nómíad na céimeanna ar chóireach lacha le cín tú go mbeidh tú inchállathe le haid grád creadúnathe. Den for gach iireacht grád creadúnathe a chur ar fáilgait. Catha go bhfuil fianaise ar fáil chun marc céad don measta a bhunúirthaí. Mar sin hain, mar bhfuil fianaise den sort sin ar fáil, ní éad for grád creadúnathe a tholáthar an ngach cás. Má tá imíoirt go bhéad fá bheith sa chatagóir sin, moltar go láidir goid scrúdathe bhí a bheitheh agus na cófortainna ábhartha eile a dhéana mar nach féidir dearbhú a thart go bhéad for grád creadúnathe a tholáthar goid. Faoin am seo, chláir tú hana hain ar an tarseach féin servíse díretheoirí agus chuir tú isteach ar grád creadúnathe áilt na hábhar arána tú. Chuir príomhide nó cóir de thóir na scoile ar an ólas is scríbhann go bhfuil stadéir a dhéana at ar riant ábhar go hiomlán muid an scoil a luí agus is féidir. Becheart goid deimhnú scríofa a lorgón scoil go bhfuras an fógra go bhfuil stadéir a dhéana at ar riant ábhar muid an scoil. Dóla meoirí tá ag stadéir go hiomlán muid an scoil, ní mór goid óst scoil nó óst ionad fólama a aimsiú chun muir seachta dhéana ar choristeach na marca na measta ar do hon. Si an scoil nó an tonad fólama in bhfuil sé socrthe at an scrúdathe scríofa dhéana mí a bheitheh a bheith mar óst scoil nó óst ionad. sé ról le phríomhide nó an cóir de thóir an próisis á éascú, ní mór teagháil a dhéana lo leis a bróisis a thosú. Rachaigh an cúntóir an rád creadúnathe ó dóst scoil i deagháil leat améigean tús fí na bealtaine, agus iarraigh sé nó síart sonraí teaghála a thuirt den duine nó na daoine a chur an teagas gur fáilgóid tímuid an scoil. Ní mór goid ar dús cead áil wethe is seo dhéana. Mar bhfuil teagascóir nó múntóir at tímuid an scoil, ní mór fianaise is scríomhann a chur fáil maidir le do chuid fólama. Rachaigh an cúntóir an rád creadúnathe a deagháil leis na teagascóirí agus na múntóirí seachtracha agus leis na daltaí nachhfuil teagascóirí nó múntóirí seachtracha acab maidir leis a bhíneise a churach isteach le haimmarcha na measta. Más múntóir nó teagascóir chláirithe an duine atá ag soláthar teagascuid taobh an scoil, ar forever duine sin an íneise ar do chuid fólama atá ar fáil dó nó de a abhrenú agus a riint agus marc measta maidir le daimíocht chóchúil san ábhar nó sna hábhar a tholáthar. Ceapag an scoil panéal múntóirí chláirithe freisin a dhéananig abhrenú ar hibrí fianaise atá ar fáil, a rachaigh go gáile le múntóirí nó teagascóirí seachtracha más gá, agus a úsáidigh am reithúnas garamúil chun teacht ar bharcha na measta goit. Déananig príomhide nó cóir de thóir na scoile muir seacht lena chin tú go leanfar na nósanna imeachta chuí. Tá seansán go ndéananig a panéal teagháil leis a teagascóir nó múntóir chláirithe chun bunú sa bheastachán na chuirsiad ar fáil a phlé. Nuair a bheith na céimeanna sin curtha gríoch, chuirigh an panéal múntóirí chláirithe do bharc measta faoi bhráid a phríomhide nó faoi bhráid a chóir de thóra. Mar bhfuil tú ranfáirteach a dagas tímuid an scoil, Iarfort fianaise scríofa ar do chuid fólama a tholáthar don chúntóir grád creadúnathe lena habhrenú ag a banéal múntóirí chláirithe ón scoil. Níor cheart go ndéanach daltaí teagháil díreach leis a banéal múntóirí chláirithe chun na próiseas cíntóireachta a bhaineann leis na marca na measta a phlé. Más rud é nach mbíonn an teagascóir nó múntóir chláirithe ranfáirteach leis a banéal chuir fréir sin úlgóid agus tarfar deiscuid fianaise scríofa chuir isteach. Táthraigh an scoil fógraguid más rud ag ginnig a panéal múntóirí chláirithe ar chúiséigean nach féidir marc measta a chuir isteach go de le. Má tá imríocht nach métha ná na céimeanna seo a cholíonna, moltar goid scrúdaithe bhí a bheitheh agus na cófortainna ábhartha eile a dhéana. Catha daltaí atá ag stadéir go hiomlán tímuid an scoil, agus daltaí tá stadéir riant ábhar tímuid an scoil ólas ar le a tholáthar. Is féidir a seo a dhéana trí uirm fáisnéise tosaí a cholíonna ar fáil ar gov.ie/ortest. Catha daltaí an uirm a chuir isteach ag scoil nó ionad fólama ábhartha trá nach déanaí ná déirdín an darlás fiche Eibreán. Teangacha neamhchorachlam. Rinnach sucrtha speisialta anas go mbeachar do chamas grád creadúnathe a iarraigh agus a fháil i léana teangacha neamhchorachlam ar bhfuil stadéir a dhéana at tímuid an scoil. Ar chúiseanna éagsúla, ní dócha go mbeidh éon tafid ná é íneise chomhtheasfach maidir lena gcuid fóldama ar a bhéadfaí grád creadúnathe a bhunú ag scoláirí atá ag déanaan an ábhar sin. Sí teotha leanas na teangacha neamhchorachlam.
Faoin am seo, chláir tú hena héin ar atáirseach féin seirbhís a díreathirí agus chuir tú isteach ar grád creidúnathe áil tá teanga neamhchorach le marrána tú. Chun deis a thuirt do scoláirí fianaise ar a gcuid fólama sa teanga neamhchorach le choláthir, déan fear measú nu an nuachta sa teanga a rachtáil go lua am na bealtainna is scolanna ar fud na tíre. Tá sé gceist gomach formáid a bheasúnathe in nuachta cosú leis na measúnathe tí stiad an rang a déirteach múntóirí a úsáid in ábhar eile chun bán ólas a chur faoin na marca na measta do scoláirí. Cuirfar tuile ólas maidir le formáid agus fad na bheasúna in nuachta ar fáil níos déanaí. Úsáid for na marcan áhaint for amachs na measúnathe in nuachta mar áisnéis chun bonús do grád creidúnathe i do cheanga neamhchorach le aimsú. Má churann tú an measú nu in nuachta i gríocha mína bealtainna, bet tú inchálithe chun grád creidúnathe áil. Má dhéanann tú an scrúdú scríofa mí a bheitheh, bet tú inchálithe chun grád áil sa scrúdú. Nuair a eisiófar turthaí na thir testaiméireachta, bet a chuid turthaí bunathe ar a gceann is fearr, de do grád creidúnathe nach meid ar fáil ach a gás chun dhéanann tú an measú nu in nuachta in mína bealtainna, nu de do grád scrúdaithe nach meid ar fáil ach a gás chun dhéanann tú an scrúdú scríofa in mí a bheitheh. Tá sé tróir am lena léamh, téir a siomh gov.ie/orteist.